Ташты поймандағы шылыныг алды шуту Татьяна Чылпыгмашова, Апса Александр Тороковның хады федеральная программа хостыры, кому 14 шылды на тұрып өдіріп алғаныр. Кому 14 шылды олар шүрт керексіп, аймақты тезге тұрған болғаныр. Аны 3 шыл пазыны оларның тезі шеткелген. Шехазны полызи пастыры на тұрып өдірініп алар үшін кізінің полызының 40% ақшазы боларға керек. Тороков еріпші, бұл бүдіріге жа ақшазын малар садып, хозы банктан кредит алып, прай 600 мүн шып алған. 2014 жылды февраль айда басталған бүдірін шыл тозылғанда темге сығарылған. Екі балалық жебабы декабрь айда шарық базы алғым чүртсар кіріп алған. Тұрының өлі 86 квадратный метрге тегініл барған. Ши программа хостыра 72 квадратный метр боларға керектілген. Смета хостыра прай городағы осығыз оңдайлар. Әзір пада суық-суық керілген, душ еділген, мұнда прай 4 комната. Зал, ұсыжен комната, пада 2 бала алынжа пүліктер. Печегарка тұры үстіндік, тұры суық бастыры шалдылша. Пүлгі қаттық суықты қысқаны, Тороковтар сөбірізі, нашүрті бірде кіліпін добырып алды. Әнзі боқ алдын шалынған бүдіргіжілер, тоғыстарын әсесіг еткенін шақсы керешіліп берді. Натураның проектін Ақбан городағы специалистар темненір. Шүрт темге сықпырғанды, аның істі тастына Тороковтар сөйберізі тұң шөпсінген. Тастық алды тоғыз шоғыл. Бос ақшасына тұры бүдірірге күз шетпес. Мұнды қазына болызена нашүрттің әлері тұң үріншілер. Мұнды ела болызы қайтағда керекті пастерға қорық басқа керек. Күстінгіні қажында артық немес.